Tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai ma nhtoi masat laban rai u ga, ngu nna, ma ni hpe grai tsawra la nna, shi a man de shaga la nna shaman ya nga ai Madu Yesu a mying ningsang hta e nu wa ni hpe kalang mi bai shakram yu nngai re ai. Ma nhtoi du wa ahkying aten hta e anhte hpe Karai Kasang jaw tawn da ai kashu kasha ni a na prat hkrun lam hpe e anhte kalang mi bai myit sawn sumru yu nna, aw, ngai kanu kawa tai nga ai ahkying aten hta e, an hpe e Karai Kasang jaw tawn da ndai kashu kasha ni hpe e, Karai Kasang a man, masha a man hta e myi man pa lu ai shayi shadang ni tai wa u ga, an gara hku shalat jahpat na re ta, ngu ai lam hpe e myit dum ai lam rai nga mali ai re ai. Dai re majaw, dai ni na mungga ga baw hpe, amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta ahkyak ai ma ni, ngu na jaw tawn da nngai re ai. Hpa majaw ndai ga baw hpe jaw a ta nga, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni hku na gaw, dai ni na anhte byin nga ai mabyin masa, anhte a na nga pra ra ai shinggyim wuhpawng a masa lam ni hpe anhte shingrau yu nna, amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw hte anhte sa taw nga ahkying aten re ai. Anhte a na target, anhte a na pandung, anhte tawn da lam gaw, lani mi na nhtoi hta e shadip jahpang nga ai Wunpawng gumrawng gumtsa mungdan ngu ai hpe e anhte pandung tawn ai re ngu hpe, Wunpawng myu sha shagu gaw tsep kawp n mai malap kau ai, lashum tek jum dawn da ra pandung langai mi re ai. Dai re majaw, nang e anhte galaw gun hpai nga ai magam bungli shagu gaw, dai anhte da ai pandung a na matu, lama ma hku na e, English hku tsun na, good impact, lama ma hku na madi wa daw tai lu ai, madi shadaw lu ai hpan ni byin na matu grai na ahkyak ai re ai. Dai majaw, ma bau ai ngu ai ahkying aten hta mung, ma hpe sharin ai ngu ai aten hta, ma hpe shalat ai ngu ai ahkying aten hta e, anhte chye lap ai rai taw n re ai. Anhte ma ni hpe kashu kasha lu wa ahkying aten hta, amying jaw ai kaw na pa naw i, manu maka rai nna, tsawm htap ai, hkyik hkam ai lam ni hte rai nna, anhte shagawp mayu ai. Di a na yaw shadawng shada lam, lani mi na nhtoi hta nye kashu kasha kawk hpai na lam nkau hkan e tsap u ga, ngu na yaw shadawng shada da n re ai ngu hpe e sakse rai nga ai. Lani mi na nhtoi hta awng dang ai kashu kasha shayi shadang sha ni tai nna, Karai Kasang a na myi man nhtoi jahtoi lu ai, shinggyim wuhpawng hpe shatsawm lu ai, shayi shadang ni tai mu ga. Dai pandung de du hkra anhte kashu kasha ni hpe shalat lu ai rai yang, nang e anhte gaw amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta e magam bungli galaw taw nga ai kanu kawa ni tai wa na wa n rai a ni? Amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam, English gaw nation building nga na tsun ma i. Nation building ngu hpe tsun wa ahkying aten hta e, lam mali gaw grai na ahkyak ai re. Lam langai mi gaw political stability ngu ai i, mung masa simsa ai lam lu na matu grai na ahkyak ai. Nambat lahkawng hta e, economic development ngu ai i, sut masa lam hta rawt jat galu kaba wa na matu grai na ahkyak ai. Lam masum hta gaw social harmony, cohesion mung nga nga i, rap rap ra ra rai nna, shinggyim wuhpawng hta kanawn mazum masa lam nga pra, shinggyim masha sha n re, hpunnaw hpunnam ni nga, anhte makau ka pra nga, dusat dumyeng ni hte anhte harmoniously i, gara hku pri nem ai hku na anhte rau nga rau pra lu ai. Nambat mali hta gaw, hpaji, education re ai. Ndai lam mali ni gaw da, langai hte langai mahkri shawn taw nga i. Langai mi hta ningra wa jang, langai mi maga de e ningra wa. Langai mi hta e, dai hku rai na i, shada da mahkri shawn taw nga. Langai mi hta mai kaja kup tsup ai rawt jat wa jang, maga mi hta matsut tsut ai na mai rawt jat wa ai re ai. Rai yang gaw, ndai lam ni hpe shabyin ai gaw, dai ni nang e anhte lu tawn da ai nhprang sut rai ni n re ai. Anhte grai manu shareng nga ai lamu ga sha mung n rai nga ai. Rai timung, dai hta e pra nga ai, anhte shinggyim masha ni a na dawdan hpareng hparan sa wa na woi awn ai lam hte, dai woi awn ai lam hta lahkrip ra rai nna, shang tsap gaw sharawt na masha dinghkrai ni a na ningja gaw gade ahkyak ai, ngu ai hpe e, anhte mu mada lu na re ai. William Shakespeare kalang mi tsun ga i, English ndai kamung nau ra ka sara wa, laika ka sara kaba wa, mungdan shagu a na da, manu dan htum ai nhprang, manu dan htum ai sut ni ngu gaw da, anhte lu taw nga ai nhprang sut rai ni n re ai. Kalala anhte shadu gaw mungdan langai rawt jat galu kaba na matu, ja lung seng bat damya i, manu dan ai nlung ni n nga kaga, nhprang ni grai na seng ai, ngu na anhte shadu chye ai. William Shakespeare tsun na hpa baw re ta nga yang, mungdan shagu a na manu dan dik ai sut ni ngu gaw, dai ni anhte a man e ginsup nga ai kashu kasha ni re ai. Dai kashu kasha ni hpe anhte gara hku rai na bau maka shalat ai, shanhte a na prat hpe pandung tawn ai ngu ai lam gaw, dai ni nang e anhte myit mada nga mungdan a sut kaba ni tai wa lu ai ngu ai hpe e, shi hku na jahta nga re ai. Shakespeare na ban prat gaw i 1800 she rai nga i, manu maka rai na shawng de du ai wa she re ai. Rai timung, dai ni na kaja wa shi tsun ai ga hpe yu wa ten hta teng nga i, lai sai ahkying aten hta gaw nhprang hta mahta ai lam hta e, shinggyim wuhpawng hpe gaw di ai prat kaw mi shi pra timung, ya dai ni tsaban 21 du wa shaloi Shakespeare tsun lai wa ga gaw manu maka teng taw nga i. Dai ni mungkan mungdan ni hpe anhte yu wa ten hta, nhprang sut rai kade greng ai kaja mi lu ai rai timung, woi awn ningshawng nga ai ningbaw ningla ni a na n htuk manu ai akyang lailen ni, namnak lawhpa myit ni a marang e shinggyim wuhpawng ni za taw nga ai grai nga ai. Tsan tsan de yu n ra, anhte kanu mungdan, Myen mungdan hpe anhte yu wa ahkying aten hta, nhprang nhprang ngu gaw, myi paw myi auk tayan za da, htyep anhte kaw lu ai. Rai timung, dai ni nang e anhte pra taw nga masa lam hpe yu yang, ningsin ningmun gaw i, nhpu hte hput ai na anhte nga pra ra madang du mat ai. Dai ni nhprang sut rai sep kawp mi n nga rai timung, tsawm htap ai, myit masin akyang lu ai, shinggyim wuhpawng hpe e bau dat ai mungdan ni hpe, anhte yu wa ahkying aten hta e greng taw nga ai shara ni law law re ai. Ya anu wa ni sa na Switzerland mungdan, shanhte kaw gaw nature beauty sha nga ai. Rai timung, up hkang ai ningbaw ningla ni a majaw, wan hku na shaning shagu du taw nga ai tourist ni kaw na shang gumhpraw law law lu ai. Ya teng ai Singapore mungdan a na documentary ni, npawt ndung hkren, Mister Lee Kuan Yew a na mabyin masa lam hpe, 1960 ning jan aten hta e, Malay kaw na shanhte shanglawt lu ai n re lu, shanhte hpe jahka kau she re ai. Malay ni shanhte hpe n kam pawng la mat ai i. Dai zawn e mabyin masa lam hta e, yu dat ai aten hta e, nga hkan sha ni nga ai mare kaji langai hte ha na shi pra ra. Masha hku na shi manu maka myit kaji mat ai i. Rai timung, dai aten hta shi amyu sha ni hpe woi sharawt ai gaw, anhte gaw nhprang hte seng na sep kawp n lu ai, hka pa naw Malay kaw na lyen lu yang hte anhte mai lu ai madang re ai. Anhte mai galaw langai sha nga ai. Mungchying sha ni e, anhte akyang kaja ga, anhte bungli shakut ga, lani mi na nhtoi hta da, mungkan mungdan ni gaw, anhte a na mungdan hpe ning hku na yu ra ai baw ahkying aten du na ra ai. Ndai hpe e, pandung tawn ai ngu aten hta, shaning tsa lam a matu sha anhte n myit ga, shaning hkying ban na masha ni gaw, Singapore amyu sha ni gaw ning re re ngu hpe e, masha ni baw sharawt di na yu ra ahkying aten du na ra ai. Tsawra ai nu wa ni, gade ning n na, shaning 40 ning n na aten hta, dai ni nang e anhte chye taw nga Singapore mungdan a mabyin masa byin wa n rai a ni? Tsawra ai nu wa ni, dai ni ma masat laban nhtoi hta e, tsawm htap hkyik hkam ai ngu ai shinggyim wuhpawng langai mi hpe anhte gaw gap mayu ai rai yang, anhte a man hta e ginsup nga, anhte a kashu kasha ni hpe, anhte gara hku manu shadan nna, shanhte a na asak hkrung hkawm sa lam hta e, tsawm htap ai akyang ni hta e, mai kaja ai machye machyang atsam ningja ni hpe anhte shalat jahpat dat ai rai yang, anhte myit mada nga ai shinggyim wuhpawng gaw, gade ntsan ai ahkying aten hta du na ngu gaw, ga lahtum n shut shara langai mi rai nga ma li ai re ai. Dai majaw, ma masat laban nhtoi hta ma ni ngu gaw, Karai Kasang a man hta manu dan ai ni re ai. Anhte dinghku ni a matu manu daw n lu ai re ai. Anhte a nawku hpung a matu shawng lam re ai. Anhte a mungdan a matu chyawm ai gaw, myu a arawng, mung a gintawng ni rai nga ma ai, ngu ai hpe e, myit mada da nna, anhte a man e ginsup nga ai, anhte a kashu kasha ni hpe e, manu shadan na matu, dai ni anhte a lahpum lahpawng ni hpe sharawt ga, ngu na, ga nhpaw hku na ga saw mayu ai. Rai yang e, anhte a kashu kasha ni hpe, anhte gara hku manu shadan let, shanhte a na sanggawm sa lam hpe shalat jahpat na ga law, dai ni lam masum hku na jahta na re ai. Langai hta gaw, tsawra manu shadan ai hku nna, anhte a kashu kasha ni hpe e bau maka shalat jahpat ga. Tsawra manu shadan ai ngu tsun wa ahkying aten hta e, nang ngai dinghku de nga ga ai ni, kashu kasha ngu hpe anhte chye la bai lu wa n re law. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, shi hta kashu kasha ni lu ai hta e, dai kashu kasha ni hpe shi chye la bai hku na n bau kau mayu i. Shi a mungdan kata na ma ni hpe rai timung, kanu kawa ni manu n shadan ai sha na chye la bai dat tawn da na hpe shi n ra ai. Dai majaw, 127 la na Shakawn Kungdawn hta e, shi hkawhkam langai hku na ka wa aten hta e, yu u, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga, kan na nsi nai si shabrai zawn rai nga ai. Share wa na lata na pala zawn jahtum daw de shi ka ai. Yaw shatawng shada lam nga ai, Karai Kasang jaw ya ai, sali wunli kaba ni re law, ngu ai hpe e, anhte kanu kawa ni hpe shadum ai. Anhte shinggyim masha shada tsawra ai ni, hkungga ai ni, jaw ai ngu ai hpe, sali ngu ai hpe i, tsawm ai rai timung, n tsawm ai rai timung, manu dawng ai rai timung, manu n rawng ai rai timung, anhte dai hpe i tsawra let manu shadan ga ai. Nu wa ni, dai ni nang ngai anhte hpe jaw tawn da kashu kasha ngu gaw, anhte shinggyim masha shada da i tsawra ai ngu ni hta grau ai. Karai Kasang ngu ai anhte hpe hpan ai. Karai Kasang ngu ai anhte shawng lam hpe e lit la ya nga ai. Karai kaw na nan lu ai sali wunli re law. Dai rai majaw, dai hpe anhte tsawra let manu shadan nga na, kade daram ahkyak ai ngu ai hpe, dai ni na ma nhtoi hta e anhte myit yu ra ai re ai. Kalang lang ma grai lu yak ai ni na prat hkrun lam hta i, ma langai lu na ngu ai hpe kade shagoi gara nga ra ngu hpe, anhte yawng i myit masin dun let anhte hkam sha nang chye ai. Kalang lang ma ni ngai hpa ngai lu wa ahkying aten hta e grai lu ai, anhte shadu wa chye lu. Kalang lang dinghta mungkan ga ntsa na anhte pra amu bungli ni a marang e, kyin ai dut ai hpe ju numshawn shaw nna, dai ahkyak dik htum re ai manu shareng ra hpe gaw, manu n shareng di, n ahkyak ai gaw, anhte aten ahkying sa jaw. Dai mabyi masa lam ni byin. Nambat lahkawng hta e, ndai kashu kasha ni Yehowa jaw ai re ngu hta pa naw, anhte hta grau na hkye hkrang la ai Madu Yesu grai tsawra ai ma ni re ai. Mye sha tingnyang wa san ai i, Sara Hpaw Chyum laika hti na, Marku a kabu gara shiga laika wa daw kaba 10 hpe hti ga. Ma kaji ni hpe ahtawk ya mu ga, nga nna shi hpang de woi sa ma ai sape ni mahtang shanhte hpe daru kau mu ai, Yesu dai hpe mu jang, myit yu pawt nga ai rai nna, ma ni hpe ngai hpang de sa shangun maru, shanhte hpe hkum shingdang myit, kaning rai nme law, Karai Kasang a mungdan gaw dai zawn re ai ma ni a mungdan rai nga ai. Nanhte hpe ngai kaja wa teng teng tsun made ga, kadai rai timung, Karai Kasang a mungdan hpe ma kaji zawn n hkap la ai wa gaw, dai hta e kaja wa n shang lu na ra ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shaloi shi shanhte hpe pawn la nna, shanhte a ntsa e lata mara la nna, shaman ya mu ai. Sape ni pawt ai hpe ya ndai gaw e, madung tawt na tsun ai n re ai. Sape ni gaw myit nau ya ga rai nga i. Yesu dai aten hta manu maka na hkrun lam kaba rawt sa nga, jahkring mi shigan hkring taw nga aten hta e, kanu kawa ni gaw ma ni hpe shaman ya mu ga, nga na Yesu hpang de woi sa wa jang, Yesu na privacy a matu i sape ni protect galaw ya mu gaw re yang rai na re ai. Dai hta grau na madung dat na anhte myit yu ra gaw, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu gaw, shi a na manu maka super busy schedule gaw ye, ma ni hpe aten jaw na matu, shi myit nga ai ngu ai hpe madaw anhte hta la mai ai chyum mungga re ai. Naw hta la mai ai chyum mungga. Lachyum gaw, ma ndai ni gaw, du na dep na shawng lam a matu ahkyak ai ni re. Karai Kasang a mungdan lam hpe hkaw tsun hkai dan ai lam hta, shi a na mungga ni hpe madat la na, nai na la lam hta, prat hpe gaw de, prat hpe gaw de lam hta, ninghtoi sakse hkum tai na, dai mungdan a lam hpe sakse tai na re ngu hpe, Yesu yaw shatawng shada lam kaba tawn da majaw, ma ni shi hpang de she sa mayu dam ai rai yang, shanhte hpe hkum shingdang mu, lu ai aten hta e, ma ni hpe aten jaw let shaman ya nga ngu hpe, dai ni anhte mu. Dai kaw na anhte hpa baw hta la na re ta? Dai ni na law htam la ai i, anhte galaw gun hpai ra magam bungli ni law law hta e, kalang lang anhte kanu kawa, n shang hkrat kanu kawa tai lu na ahkang jaw ai ngu lam hta, ma ni hpe law law lang neglect galaw tawn da i, neglect galaw tawn. Re ai anu awa ni, janghpraw tam pram ra majaw anhte grai ba ai. Nanhte hpe aten n lu jaw ai ngu gaw, it's not a good excuses. Dai janghpraw tam pram nga ai, dinghku a matu shakut shaja nga ngu, for what? Nye ma yan hpe law law lang tsun ai i, aba yan, awa sasana magam bungli hta grai kyin ai re ai majaw, anu hpe awa shinggan bungli n galaw shangun ai. Anu wa ni budget ting hku na grai rai na shakut ra lai wa aten ni law law nga i. Nye madu jan hpe ngai bungli she galaw shangun mayu law, janghpraw she lu mayu law. Rai timung, an tam pram ai janghpraw gaw hpa baw a matu tam ai re ta? An na kashu kasha na matu re i, shing na shawng lam a matu hpa baw re ta ngu hpe myit sawn wa shaloi, a lahkawng big decision langai galaw i. Na nu e, malala kyin yak wa ahkying aten sha n du yang gaw, chyeju hte an naw sharang ga. Ra ai lam ni hpe shahkring shingdan da, ra ai lam hta naw shawng shakut yu ga. 12 years. Dai ning out of nest. An ma an hpe an hkum an shagrau la ga rai nga i, ya trip hkawm ai ngu gaw, shagrau la ga. Dai ni na mungkan hta e, law la ai lam ni hta e, anhte kanu kawa ni aten n jaw. Ya dai ni na mungkan gaw kalang lang anhte gaw electronic devices ni hpe anhte ma ni hte aten jaw kau shangun ai i. Ya sociologist ni yawng yawng gaw electronic devices ni hpe hkrai mara shagun taw nga, mara shagun taw. Hpaji ninghkring langai mi tsun wa gaw, grai ra yaw, 2T re ai da. 2T hpe tsun wa da. Langai mi gaw hpa baw re ta nga, time. Ndai hpe e, anhte ma ni hpe social media kaw na nga i kaga, kaw na nga mai kaja lam ni anhte sharin la na, electronic rai ni kaw na sharin la na lam grai nga. Lahkawng gaw hpa, table of contents, shanhte yu taw nga ai ahkye alet ni gaw kaning san ai ni re ta? Ya ngai hte grai hkau ai sara wun yen la hpe ngai kasi la la re, nu wa ni hpe ma yang hkan ma la tsun tsun re i. Electronic device hpe lang nga ma ai. Rai timung, ma ni hte rau lang ai i, grai anu wa ni ndai jawm yu yu ga, it's pretty much interesting. Lama ma i, grai na myit lawm hpa lam she rai nga, shan hte rau yu ai. Dai hpe discuss woi galaw i, bawng ban taw nga ma ni hte gara hku. Time limit galaw gaw ya i. Kaji ten kaw na nan mai yu gaw ndai sha re yaw, content ni hpe atsawm sha na i, table of contents i, ndai hpe atsawm sha galaw gaw i. Dai gaw jang time limit hpe atsawm galaw gaw i. Ya anhte na prat mungkan langai mi hta gaw, anhte kashu kasha ni kaning san ai content yu taw nga ngu hpe anhte chye pa n chye, ngai kaw na hkawt rai na rai nga i, kalang lang. Ya gaw, ya dai ni na anhte na singawm sa lam hta e, ma ni hpe e ahkying aten jaw let tsawra manu shadan ai lam ngu ai hta e, anhte kaning rai nga ga ta? Ndai lam ni hpe dai ni na ma nhtoi ahkying aten hta e, anhte ga san san mai mabyin masa lam ni dai ni mungkan hta grai pru nga re ai. Ma nhtoi aten du shagu hta ngai langai mi tsun byin ai ga langai mi nga ai. Dai gaw ngai D.Min class naw la taw nga aten hta lai wa sai 10 ning jan hta i, anhte dai ni na US ga kaw pra taw nga kashu kasha ni a na lam hpe anhte tsun wa aten hta safety nets. Ma ni gaw da, tight rope, chyu tan ntsa kaw e lam hkawm taw ai ni hte bung ai da, dai ni na mungkan prat. Dai hta e hkrat wa ahkying aten hta e, anhte kanu kawa na tsawra myit ngu ai net hte na bunghkup da ya ra na matu, grai na ahkyak ai, nga na shi tsun. Dai hta e, langai mi bai rawt tsun dat gaw, hpa re ta? Nang tsun ai gaw grai jaw law da, dai ni na busy schedule kata gaw da, anhte kanu kawa ni le da, tinang nta gaw bau tawn nta gwi langai daram pa naw ma ni hpe aten n jaw taw nga law. Anhte class ing raw nga byin mat dai ye, byung dai myit dat yang, grai sawng ai ga rai nga. Shi a baw ga tsun ai ta nga, nanhte n kam taw yu yu da. US kaw na dinghku ni law law gaw da, ma langai mi hpe kanu kawa dum dum hte hte rai na lani mi 6000 mi aten n jaw ai. Gwi rem taw nga, gwi hpe ma shatai taw nga kanu kawa ni gaw, n law yang n mai gaw, i gwi ung na kaja rai nga, dog walk. Atsawm sha rai na gwi hpe gyit dun la hkra rai na, hkawm taw nga de n law htum, du hkra ladaw hta hkan na lai i. N law htum nayi wet hte tanayi ja re law. Nye hka nga, nye gawk htingbu manang wa gaw, dai dog walk hpe ung na ni n lu galaw ten hta, shi dog walk sa galaw. Dog sitter re ta shi, ngai gaw na ga gaw baby sitter she gaw dog sitter mung n hpraw lu re law. Jawng ma langai mi, 6000 mi gaw dai ten hta lap 15 kun jaw rau kai ai la dai. Langai gaw nyau shat sa jaw ai. Anhte American kanu kawa ni hta, anhte kashu kasha ni hpe ma e dum dum hte hte ngu na n di nga ga ai. E, dai dog walk galaw ten hta shahtau anhte yawng chye i, plastic naw hta hpai ra lu n law htum chut chut e. Gwi ni nam sa na matu woi pru re majaw, dai kahtet hpoi hpoi re hpe ai sha gra de, atsawm bai makyit di na, amai pung naw tam na galaw ra. Dai shaloi anhte yawng shock byin ai, professor wa mung shock byin ai, man, that's a big proclamation i, manu maka ndau shana lam she rai nga she jaw law. Ya kalang lang anhte kanu kawa ni i, bungli kyin ai le ba sai rai nga, couch ntsa kaw kun chet gaw ha sanai kai rai na, Facebook kaw kun put yu taw i, lai mi tinang yu ra na ma Zoom pa bai gang ing rai mi set pa bai hcha la hkra rai na i, anhte aten shama. Kanu kawa ni mung ngai tsun tsun ai i, kanu ni dum nta hkan ni bungli n galaw taw ni mung, shani tup tup hpa galaw taw kun n chye, ma ni du jang shadu ta, ma ni jawng sa ten ta shadu kajawng taw hkai hpa byin wa na ma i. Du wa hte a kahtet hpoi hpoi sha re, shat lu sha ni hkyen ya na ke, nu sha ya ndai gaw dai hku rai sai. I tsun yu gaw, hpa ta, dai ni nang e anhte tsawra ai ngu nna tsun wa ten ta, manu shadan ai lam hpe, Madu Yesu kaw na anhte schedule gade busy nga rai timung, aten jaw ai kasi hpe anhte la ra sai law, nu wa ni. Dai ni na anhte na mungkan gaw, hkrit hpa mungkan re nga na, jawm garu kaw hka, anhte hkan kachyung nang taw re. Dai hkrit hpa mungkan kaw na, anhte a na tsawra manu shadan ai lam hte, anhte kashu kasha ni hpe e, gara hku rai na, anhte bau maka na re ta? Nambat kaji masum hta e, tsawra ai lam hpe anhte jahta wa shaloi, ma ni a na prat hkrun lam hta mi tsun ai, safety net, tsawra. Nang kadai mi rai taw nga timung, hpa mi galaw taw nga rai timung, anu, awa, tin hpe tsawra ai ngu ai, tsawra myit. Dai tsawra myit hpe anhte lu jaw dat ai aten hta e, nambat lahkawng, Karai Kasang a tsawra myit ngu hpe, shinggyim mungkan na kanu kawa kaw na anhte lu la aten hta, i, nye dinghta mungkan ga ntsa na, kanu kawa pa naw anhte hpe n de de tsawra ai rai yang, n mu lu ai sumsing kaw na Karai Kasang ngu ai hpe, anhte kanu kawa kaw na imagery i, dai kaw na shanhte lu la. Dai kanu kawa kaw na tsawra myit ni hte na kaba wa, kahpu kanau ni kaw na, nau nau hpe tsawra i, grai tsawra ai. Tsawra myit ni ginlen wa ai. Dai zawn re, tsawra myit hte bunghkup ai dinghku kata kaw na hte gawde tawn da, anhte nawku hpung kata hta e, anhte man e ginsup nga ai ma ni yawng gaw, anhte kashu kasha ni ndai mi hten mat yat mat n mai ai ngu hku na, shada tsawra let manu shadan hkat ai rai yang, anhte shinggyim mahpawng gade ngwipyaw simsa na ta? Anhte kashu kasha ni tsawra myit hte bau maka hkrum ai, shalat jahpat hkrum dat ai re ai majaw, ningja rawng ai i, gwi ai, mungkan hpe hkrit hkrit nna n yu, gwi ai. Ndai myit hpe anhte shapraw ya lu na matu gaw, anhte manu shadan ai ma ni hpe e tsawra lanu lahku ra na re. Nambat lahkawng hta e, makawp maga ai hte e manu shadan ga. Shanhte a na singawm sa lam ni hpe e makawp maga la ra ai. Ngai hkyeng hkalung ahkying aten kaw na n nga, nga kaji prat, teenagers byin wa, ramma ahkying aten shagu hta e, anhte kanu kawa tai nga ni, shakut ra i. Ya dai ni an out of nest byin wa ahkying aten hta an matut na galaw ra na shan hpe tsun ai. Wherever you go, whoever you are, nang gara de mi du mat ai rai timung, nang kaning san ai masha mi tai wa rai timung, you will always be our children. Nu yan wa kasha rai na re ai. We will be just right there whenever you guys need us. Nan yan ra ai ahkying aten hta e, nu yan wa atsam htum hkra, nan na matu galaw ya na re ai. Ndai makam hpe grau nna, Madu Yesu Hkristu gaw shi a ma, shi tsawra ai ma ni hpe e, manu shadan na hpe e, Madu Yesu ra nga ai. Dai ma kaji langai mi hpe pyi nanhte n gawn n sawn n di kau myit ga, sadi nga mu. Nanhte hpe ngai tsun made ga, sumsing lamu kata e shanhte a lamu kasa ni gaw sumsing lamu na nye Wa a myi man hpe galoi mung a mada nga ai. Mahte daw kaba 18 kaji 10. Daw kaji 6 hta kaning bai nga ta? Ngai hpe kamsham ai ndai ma kaji ni hta na langai mi hpe myit kataw shangun ai wa kadai hpe mung, shi a du hta htum rin lung kaba noi nna nawng hta sung htum ai shara de jahkrat kau na gaw ging nga ai. Pau ching sat lan na zawn e, te tem wa ai hkamya, ngu na tsun ra ga rai nga. Yesu kanu kawa ni hpe hpa baw sharin nga, makawp maga lanu lahku na matu nang kaw sharin ya nga nu wa ni. They need protection, not just only in the providence. Shanhte hpe e jaw lu jaw sha na hkrai hta n re ai. Protection. Shanhte hpe e makawp maga la na matu, ndai hpe e Madu Yesu Hkristu ra nga re ai. Shi a lam kaw na n yit mat na matu, anhte kanu kawa ni hpe e maka shangun taw, Jinghpaw ga hta gaw bau, maka ngu lahkawng hpe e toi tawn da ya i. Aw, nye kasha ndai ten hta e kawsi nga ai i, nye kasha kashung katsi nga ai i, nau kahtyet nga ai i. Ndai lam ni hpe, dai hta sha n ga, dai hta grau na ya, dai ni na mungkan hta gaw, anhte kashu kasha ni a matu challenges ni grai law i, dakat nga lam ni grai law. Ya ma kaji ahkying aten kaw na, ya ngai nye man gaw ma hpe hpung hte shalen lan ai ni hpe ngai daru ru rai rai nga. Kala lang ngai nau daru di na manang ni gaw myi n ra gaw, ngai gaw byin shangun mayu le i. Laga hte mahtang ayung pyawng yang n mai a i taw, hpung hte wa she n gunglau n mai wa i, ngu ngai tsun. Nang ndai galaw ngut jang, anu iPad jaw yu na yaw, it's not a big solution. iPad woi yu ga rai timung, anu ni awa ni yu shangun mayu hpe kaji ten kaw na anhte woi yu ai. Upama Yesu na story zawn ai ni, Bible story ni grai nga i YouTube kaw la. Shanhte a na taye shingran mung hkrit hkat taw nga pyi n nga ga ai, lama ma zat kau zat yuk ni hpe sha anhte galaw da na hpe tsun mayu n re ai. Makawp maga ra na ngu gaw, dai ni shanhte a na man hta e toxic byin ai nga i, asek atau byin shangun ai, mabyin masa gai law. Dai majaw, myit na hpaji ninghkring tsun ai hpe ngai wa hkap la i. Electronic is not bad things, but the way we handle. Dai hpe anhte gara hku lang ai ngu hpe mahtang she, anhte gaw yu wa ra, gara ram lang ai, gade ram aten galu hkra lang. Dai hpe ya, dai ni nang e anhte makawp maga ga ngu na tsun wa aten hta e, kalang lang i, anhte a na kashu kasha ni hpe e, anhte gaw tsawra ai n re sha i, lama mi shan hpe shalawn ai. Myen hku tsun nga nga, chit ta mahop u, nit ta maga de rai wa i. Tinang kashu kasha ni hpe shalawn. Ya ga sha myit na zawn e standard hku na nga, ngai na myi kaw gaw cross kaba rai nga. Sara ma ni hpe ngai law law lang ma ngai tsun ai i. Ataw, nang gaw mahkawn sa hkawn ai ahkying aten hta, anhte ma ni hpe zim sha rai na n mai, nanhte rai nga i? Ya dai sarama ni hte sha n ngut ai lu. Anhte kanu kawa tai taw nga ai kanu kawa ni mung tsun ra i? Tin e, nawku jawng shawng de Karai Kasang hpe sa shakawn ai aten hta, nanhte zim na tem si ngu Jinghpaw ga nga i? Ndai hte anhte sa ra nga ga. Tsun mayu gaw, ma ni ngu gaw, shanhte gaw lawn na, pyaw na, shanhte mayu ai ni law law nga magang sai i, asak aprat hta hkan nna. Dai zawn re ahkying aten hta, anhte kanu kawa na makawp maga la ra ngu taw gaw, htuk manu wa shangun ai, mabyin masa lam kaw na, shinggyim nga pra masa lam kaw na, shanhte a na ningja rawng ai hpunda hpe hkrat wa shangun mai kaw na, anhte kanu kawa ni gaw gara hku makawp maga la ra na re ta, ngu ai hpe e, anhte galoi mung anhte myit dum ra na re ai. Dai hpe anhte gara hku nna makawp maga na re ta? Chyum mungga hku na anhte makawp maga ra na re, tsawra ai nu wa ni e. Chyum mungga hta e anhte chye la lu gaw, n hkru n shawp ai akyang ni kaw na anhte lai la na matu, kaja akyang ni hpe bau na matu, dai kaw nna anhte a na singawm sa lam hpe ningja rawng ai hte rai nna, shawng lam hpe e shanhte hpe n-gun atsam jaw lu na matu, dai ni anhte shakut na ra na re ai. Nambat masum, dai makawp maga ai lam hta da, ground zero hpe anhte lu gaw gap ai. Masum hta ahkyak gaw, sharin achyin ai hte manu shadan na matu re ai, ma ni a na prat hpe. Sharin achyin ai hte manu shadan. Dinghta mungkan ga ntsa hta n sharin ai hta chye wa kadai ma n nga i? Nkau mi gaw tsun ai le, ngai jawng jaw kaw n sa ga, yes, hpunau myen ni hpe tsun dat gaw, tin saya, myin saya, kya saya, nga i? Formal education wa mi anhte n lu ga ai rai timung, dai ni anhte mu nga ai, na nga ai kaw nna, anhte sharin hkam la kaw na nga, anhte chye la lam ni law law nga. Rai gaw, ndai ma ni hpe sharin na ngu na tsun wa ten hta, dai ni nang e ndai sha gaw dung nga, anhte masha kaba ni yawng ma lit kaba lu ai i? Kaji htum ai hpe la tsun tsun ai i? Kalang lang anhte gaw ma ni hpe maza kaba ai ngu na sha tsun ai gaw, anhte kanu kawa ni nan pat gaw maza mu jang, shingkawt kawda dan yang gaw, anhte kashu kasha ni mung shingkawt shingkra galaw mat na sha re. Shanhte mung maza pung de maza kabai ra ngu theory hpe lu ba lu na n re. Ya teng ngai Japan mungdan kaw sa lam ai ahkying aten hta e, sumla kaw sha mu ga le i, nta shawng na yi nawk myawng hkan e, nga rem ai i teng a i ngu na ngai hkan madoi yu, jaw ai lu nu wa ni, asan sha re hka ni lu ya. Gara shara kaw Japan mungdan na shara hkan e nang maza mu na ngu tsep kawp n mai byin ai. World Cup hkan e anhte sa yu ai ten hta i, Japan pringtat dung ai shara kaw e hpa baw byin ai. Tsep kawp maza n nga, shanhte gaw sa kaw na na masha langai mi, amai ik kaba langai mi hta hpai na, shanhte dung ai kaw na yawng hpai mau. Ya hte Indy 500, ngaw daw kaba shingjawng hkat ai. Nu we hpang shani hta volunteer 300 mi shaga ra. Hpa Red Bull mi re gaw n chye, beer bu mi re gaw n chye, maza mala, plastic 300 mi dai gaw anhte shajawng kau dan ta. Dai zawn e shinggyim mahpawng hta anhte pra nga ga lu. Sharin ai ngu hta ya anhte kanu kawa ni a matu, anhte hpung sara ni kyu hpyi dan hta, ndai kanu kawa ni, kashu kasha ni a matu kasi tai mu ga. Ya hte ngai apyawng le galaw rai nga, gai manu dum ai majaw le, i, manang ni tsun dan na mung gai gaw mu ga. Ya nye nta gaw gyep din hpe, oh, pru wa maga de lagaw n dung shayawng da sa law. Pru wa, shang wa shi, shanhte na concept gaw, shang wa she gaw, da, hpring sa la na matu nang shang wa re majaw, nang aten gai lu ai, da. It is showing about how you feel about your life. Dai majaw shanhte shang wa hte gyep din hpe ning hku na, pru wa maga de lagaw n dung shayawng da na, pru ai ngu ahkying aten hta, nang shawng lam ra matu magam bungli hpe nang shakut shaja ai. Maza mala tsep kawp n jahkrat ai ngu gaw, hpun naw hpun nam ngu gaw, shanhte na hpara hpan nawn da re. Dai hpun naw hpun nam kaw na lama ma, anhte kanu kawa kaji kawoi ni incarnation re kun n chye, du sat du myeng hpe majoi n sat ai Japan ni gaw i. Shanhte gaw incarnation hpe myit dum ai re ai majaw, nye kaji kawoi shing ngai tsawra wa bai shang taw kun pa n chye. E, ngu majaw, shanhte na concept shanhte, okay, whatever. Rai timung, ngai sharin la lu lam langai mi hpa baw re ta nga yang, shanhte tsun ai lam langai mi hta e, jahpawt yup rawt ngoi ai ahkying aten hta da, how you do your bed, na yup rawng yup ra hpe nang gara hku jasan kau da, na a na yup gawk hpe nang gara hku jasan kau da ai. Ya hte ngai documentary langai hpe wa yu ai i, shanhte kaw na wa aten hta e, hpalap company langai hpe galaw ai. Dai nta kaw na ni seven generation rai sai. Ya sha hpalap hpe wine plin san ai kaw na galaw di na dut ai i, plin mi hta dollar 170 ram hte dut ai. Hpa hka sha re yaw, tsa n re, hpa hka. Dai hpe ya kasha numsha masum lu ai kawa wa woi awn taw. Ya shi kasha masum hpe bungli garan da yang, ngai wa hpe manager, ngai hpe CEO, langai hpe gaw i ayawng de na kagu na na galaw dan da. Dai kashu kasha dai ni hpe hpa baw galaw shadu. Rung de nnan du ai hte kalang lata shanhte shawng galaw ra bungli gaw, shanhte na business suit hpe rai n galai la shi aten hta, aluk tama wusung hte rai na, la-ik ni sut la na, shanhte Na rung gawk hpe ma dai ni tan shani galaw ra. Shanhte a company na rung a na shang wa chyinghka lam na pat hpe dai company sahti kasha ni hpe kasut shangun ai kawa. Hpa majaw, tsi gan re ai. Nang kaji htup hkrum ai ngu ai hpe e, nang neglect galaw hkrup ai a nhkan e kaba dik ai damage, hten run hten za lam hpe shabyin ai. Tsun mayu gaw, dai ni nang e anhte sharin achyin nga, anhte kashu kasha ni, စည်းကမ်းအစ ကျောင်းက n re lu yaw, စည်းကမ်းအစ အိမ်က. Dai law law lang nang gaw tsun ai, anhte kashu kasha ni jawng hkan rai jang grai gawt ai, rai timung, anhte nawku hpung gaw du mat jang, ma ndai ni manu mana na lawn mat ai, hpa majaw, anhte ni mahtang shanhte hpe i n chyat ai le, anhte mung tsawra na yu shalai gaw rai, tsawra ai n tai mat ai, shalawn ai tai mat ai law, nu wa ni. Dai ga hpe tsun dat ai majaw, i nkau mi gaw, grai gaw n na ra na nhten. Rai timung, dai ni nang e anhte a na shinggyim wuhpawng hpe anhte gaw gap nga ai ahkying aten hta e, anhte a na prat hkrun lam hpe e, shawng lam ngu hpe lit la sa wa na, anhte kashu kasha ni hpe e, mai kaja akyang lailen hte ningja rawng ai atsam ningja pru na matu, shanhte hpe sharin hpang ra na re ai. Dai sharin ai ngu aten hta, ndai lam ni hpe shabyin na matu, nambat langai, Karai Kasang shanhte hpe tsawra ai ngu ai hpe nambat langai naw sharin dat ga. Karai Kasang gaw tengman mai kaja lam hpe e ra tsaw ai Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra nga ai. Mungdan langai hpe wa gaw gap na rai nga, Israela amyu sha ni hpe e, Karai Kasang gaw Mawshe hku na lam woi wa i, Hkanan mung de shang nna shanhte a na shatip jahpang nga ai mungdan langai hpe gaw gap na rai nga gaw, rai tim, Tara Jahprang laika wa du ai ahkying aten hta e, ban galai mat sai i, Egutu na mayam kandang prat hpe n chye mat ai ni, Hkaleb yan Yawshu hta lai na ngam ai ni yawng gaw, hkrun lam kaw e kaba wa na shangai, shangai na kaba wa ni hkrai rai. Rai yang gaw, ndai ni hpe gara hku rai na mungdan langai hpe gaw gap na ta, ngu nna tsun dat ai ten hta, nambat langai reng dat gaw kanu kawa hpe rai. Dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra lu na ndai. Ga dai hpe e na a ningshu ningsha ni hpe nang sharin na ndai. Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai lam hpe e kanu kawa ni shawng tumbaw kre chye ra. Di a ntsa daw hte hti dat yang, myit e ma ni chyet ai, Ehpesu daw kaba 6 kaji 1 hpe shabyin ai. Nang nga mu nga mai ai hkrum nna, na nhtoi gaw dai mungdan hta e galu kaba nga lit ga. Dai Madu, na a Karai Kasang hpe, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, na a kraw lawang mahkra, na a n-gun lagaw mahkra hte, nang tsawra lu na ndai. Dai ga hpe, na a ningshu ni hpe, sha ni hpe, nang sharin na ndai. Shanhte taw nga yang mung, rawt wa yang mung, nta kata de shang wa, shinggan pru wa yang mung, nang sharin na re. Tara Jahprang laika daw kaba 6 dai rai nga. Amyu mungdan langai mi hpe e wa gaw gap na rai nga, Israela kashu kasha ni hpe basic foundation, faith ye, ndai hpe e bang dat. Anhte nan nan kanu kawa ni e Karai Kasang hpe tsawra ga, anhte kashu kasha ni hpe tsawra ga ngu nna, dai ni nang e anhte sharin ra na re ai. Nambat lahkawng hta e, second God nga na masha ni la tsun, kanu kawa hpe e anhte tsawra chye kashu kasha ni hpe anhte bau. Kasa Pawlu, dai ten na popular culture kata kaw e shang lawm nga ai, Israela amyu sha ni n nga i kaga Hkristan tai wa ni hpe, kanu kawa ni hpe sharin ai i. Hta sha n-ga, ma ni hpe sharin ai. Ma ni e, nanhte a kanu kawa hpe dai Madu hta madat mara nga u. Dai gaw ging dan ai lam rai nga ai, nang nga mu nga mai hkrum nna, na nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga lit ga, na ningnu yan ningwa hpe hkungga lara di u. Dai ni anhte kashu kasha ni i, "Hey guys," grai law wa lu yaw. Anhte mi kaning mi shaga di myit masin kraw lawang kata kaw grai rawng ai she rau kanu kawa, "We love you, mom." N jaw lu. N-gup kaw na pru wa ngu gaw, myit masin kaw na jam na re, chyum mungga hta atsawm sha tsun ai i. Anu ye wa nan hkawng hpe friend, manang zawn mai pawng ai, but in the meantime, you guys have to remember that we are still your parents. Re n rai. Anhte kanu kawa ngu di hpe respect galaw ra ai, chyum hpa majaw, the Bible says so. Chyum laika kaw tsun tawn da majaw re ai. Anhte htunghking ngu hpa n re lu. Chyum mungga hta dai ngu tsun tawn da re ngu hpe anhte kashu kasha ni hpe sharin an sharin ra ai. Dai majaw kanu kawa nkau mi hpe ngai la tsun tsun, naw kaji nga ma ni kanu kawa hpe shabyi bye ya, kara gang ya, don't let him or her do that. Akyang tai mau wa chye ai. Dai hta sha n-ga, nambat masum hta shinggyim nga pra lam hpe sharin ra ai. Ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, dingla, shing rai yang, dingla wa yang pyi shi lam n yit na, Ga Shagawp daw kaba 6 daw kaji 21, daw kaba 22 kaji 6 kaw e dai tsun. သူငယ်သွားရာလမ်းဝ၌ ဆုံးမသွန်သင်လော။ သို့ပြုလျှင် သူသည် အိုသောအခါ ထိုလမ်းမှ မလွဲ လိုက်သွားလိမ့်မည်။ Nyen chyum le. Shi hkan mai ai lam hta sharin u, myit sha hata pa naw tsun hkra re i. Htaw gaw e, an sa wa tam hkra ma langai mi htaw shi na playground makau gaw gawleng jawn di na galau la sam ai. Shi htu sharawt la hpe ngai mu rai jang gaw, aw, anhte na nye bawa wa e, n htai n tan ai wa i. Moi ngai gawleng jawn sharin ai ten na hpe ngai dum ai la. Ya dai ma daw shi gawleng chyi sha law rai nga, shi gun de shi dang. Ngai gawleng nnan chye sharin yang gaw, la gawleng nanhte nkau mi maw sharin ga na i, bawng tan gaw jum rai na, ning hku na manai re n rai. Manai yang hpe, gai ding dum sai ngu na gaw manai re wa, Germany sumum de sun rap, yi myawng lai di na. Dai gawleng kaba hpe ngai gara hku ngai n lu sharawt la sai lu, mungkan e. Taw ti dai manit 5 manit 10 daram reng, dingla langai mi dai makau hku lai. Ma nang daw gaw, nye gawleng dai gaw hkrat mat di na ngaw i, Germany sumum gaw du mat, bai hta la. Ndai mungdan na gaw i, anhte kashu kasha ni gawleng sharin ai gaw htung pa n nga gaw. Shanhte gaw, shi ndai trolley hte shang dri, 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 htu chyai. Dai kaw na, leng masum ram kap ai i, gawleng kasha hte, aw, ndai mungdan gaw ma ngu ai hpe i, tsang hte tsang sharin mai ai ngu hpe, library kaw sa dat jang, aw, htawt la kaw na, section ni gai law. Anhte sharin la hpa re lu yaw. Ma ni hpe shinggyim nga pra masa lam hpe shi hkan mai ai lam hta sharin ma wa. Chye na hkawn hkrang wa ai hting ten hta kadai wa hpe respect galaw ra, kadai wa hpe i karum shingtau ra, tana chyen na tat daw aya, shinggyim nga pra masa lam. Dai hta hpaw ni lawm ai. Shanhte a na prat pra sa wa lam hta ahkyak ai myit chye myit chyang lam ni hpe anhte yet yet na shagup. Dai re ai majaw, dai ni anhte jawng tawn ai rai nga i. Oh, pre-K 3 kaw na, 4 nga, 5 nga kaw na kindergarten de shang ma wa i. Tsang hte tsang, ban hte ban. Dai nang gaw nawku hpung kaw ma ngai la tsun tsun re. Kalang lang anhte gai tin ai i, anhte kasha ni hpe gai chye shangun mayu ai. Ngai tsun ai, asak aprat hta hkan na she di ga, nanhte kasha dai ning hkring mat na n re? Htining hpra ning rai jang mung, shi asak du wa jang hkap la ga. Kalang lang anhte kanu kawa ni gaw tin ai i, tin ai. Don't do it. Moi de anhte asak naw kaji e dan hta i, jawng lu lung na matu, ning hku galaw dan ai prat gaw, nanhte pra kun jaw n chye, ngai gaw ting gaw pra i. Kalang lang asak gaw hpring ai wa she ayat wa bai n hpring taw jang, ndai n lu masawp jang, jawng pyi n mu law. Mwi zin tsam ri bai kanu kawa ni hkrak tam la i, anhte prat kaw gaw mwi zin mung lu mung n re gaw. Ndai hkap tai yu n lu jang, n lu lung. Asak hta she seng ai lu. Dai rai majaw i ngu mayu gaw, ya dai ni anhte kashu kasha ni a na prat pra masa lam hpe e, anhte sharin sa wa ten hta, Karai Kasang hpe tsawra ai, kanu kawa hpe tsawra hkrit hkungga lam hpe anhte sharin na, shinggyim mahpawng hta nga pra ai lam hta e, ကြီးသူကို လေးစား၊ ရွယ်သူကို၊ အော်၊ ကြီးသူကို ရိုသေ၊ ရွယ်သူကို လေးစား၊ ငယ်သူကို ညှာတာ nga pra masa lam ladat hte, shi a na asak pang hta chye ging chye ang ai, i 18 ning hta high school ngut ra ai, 22 ning hta e college ngut wa ra ai, something kaw na hkawt i gade ning rai jang, num wawn num la rai nna, i nga pra masa lam hpe foundation, dai ni nang ngai anhte kashu kasha ni a na prat pandung hpe, anhte gran ai ahkying aten hta anhte galaw ra na re ai. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni ma nhtoi rai nga ma li ai. Tsawm htap hkyik hkam ai shinggyim mahpawng hte mungdan hpe nang ngai anhte myit mada nga ga ai i? Nang ngai anhte myit mada rai yang, dai ni anhte a man hta e ginsup nga ma ni hpe tsawra manu shadan ga. Shanhte a na singawm sa lam hpe makawp maga ga. Dai hta grau nna, shanhte prat pra masa lam hta e ra ahkyak ai makam masham lam hte shingrau ai, myit chye myit chyang lam ni hpe anhte shagup ya nna, anhte manu shadan sa wa re yang gaw, anhte a na myit mada nga ai mungdan gade n na na re ngu hpe e, nu wa ni hpe ga saw let mungga hpe lami galu galang hku na, dai ni htawn tsun ai lam rai sai law, yawng ngwi pyaw nga u ga.